«Эктоника» ӵектосэз азинтӥсьёс вуоно иворчиосты бурдъяло. Астэ утчан дӥсьтон бордысен кутске, шуо. Озьы бере, пиналъёс юанъёссэс эшшо но сэзьгес сётказы. Выль адямиосын, тодмо адямиосын вераськыны, то есть пыӵаны соослэн мылкыдыныз мыным туж яра. То есть адямиос, егитъёс пуко, учко соос шоры ӝуась синъёсын, мон озьы ик соос пӧлын учкисько, но мыным туж яра. Соослэн малпанъёссы зэмзэ ик кыӵе ке выль вамыш юртто мыным карыны. Таиз вуоно иворчи школаын дышетскисьёс понна мукетыз тунсыко пумиськон. Соослы Кун Кенеш ӧсъёссэ усьтӥз. Пиналъёс телеэкранъёсысь гинэ адӟылэм кабинетъёсы но залъёсы вуылӥзы. Со сяна тодӥзы, кыӵе куронъёс Кун Кенешын журналистъёс азе пуктэмын, кызьы депутатъёслэн но ужзы радъяське. Ӝыны час татын вераськыны нокин уз лэзьы. То есть юан сётыны 5 минут. Пумиськизы вуоно иворчиос Кун Кенешлэн тӧроеныз Владимир Невоструевен но тодосъя, дышетонъя, лулчеберетъя, туризмъя, йӧскалык политикая ялан ужась ӧрилэн кивалтӥсеныз Татьяна Ишматоваен. Пиналъёс котырес ӝӧк сьӧрын сюлмаськытӥсь юанъёссэс шараязы. Вераськизы гурт улон, егитъёслэн парламентсы, депутатъёслэн ужзы, экзаменъёс, пиналъёслы кылдытӥськись луонлыкъёс пумысен но. Дышетсконо не только, шуом, туннэ вот программая, кудӥз вань, шуом, учебная программа, но и вот асьсэдэ эскероно мукет направлениосын но. Ну, нырысь ик мон туж шумпотӥсько таӵе проект кылдӥз шуыса, малы ке шуоно, адӟисько азинскись, быгатӥсь пиналъёсты, кудъёсыз дӥсьтыса юанъёс сёто, кудъёсыз мылокыдо ветло ужрадъёсы, и адӟисько наставникъёссылэн но мылкыдзы туж умой шуыса. И соин ик мон туж оскисько, та школа бере пиналъёс со тодон-валанъёссэс шедьтозы, кытчы, шуом, басьтыны соосты. Ну, мылкыды туж умой, капчи, малы ке шуоно, выльзэ тодыны пичи дырысен ик со туж бадӟым луонлык. Эшшо со быдӟа Госсоветэ лыктыны. Мон понна со, кызьы шуод, волшебство шуод-а, мар-а. Мыным туж кельшиз туннэ нунал. Нош паймоно ӧвӧл, туала дыре школаын ик пӧртэм ӧнеръёслы дышетӥсь ӵектосъёс вань бере, мыноно, астэ утчано. Но валтӥсез — будыса ӟеч адями луыны мед пӧрмоз. Сыӵе дэмланъёсыныз Татьяна Ишматова пиналъёсты визьнодаз. Анастасия Пушкина, Юрий Егоров, «Иворъёс».